Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Agan nagkakanayon ijabrod ha, di mo baybay antibagim. Agbiyahe ka manin indon bigat. Wen, di kagdanag, takas tamo ta kanayon tiraramidek. Agan anada kakanayon para kada kayo iti anak ta. Numabalin saan kalakuman nga gabrod. Tapno saan tayong agiin na dayo. Sana bale, tama o din dahi pa nagsubli ki Jabrod. Ha? Agpaiso? Wen, agforgudak ton, tapno saan tayo nagsisina iti anak ta. Kunak no awanan ti panggap mong ag for good. Tamanipod nagamamuta, abroaden ti ayan mo. Kapilitan, ore pagsagpat ko pa lang iti 20, kat nagabrood akon. Tanagrikat mo ti biyag mi. Kan kahit ko kumaama kaadal ni Farang ading ko, ngam sa bali mo tinararamid na. Di na pinampanunot ang nagrigat ti biyag mi. Sakam na nakalong obasit iti nagabrood akon. Ngam di na pa sinasaya ati nagadal. Mala, sana bale. Ta itultuloy tang urnungan ti matmatgadam. Tanog for good kan, at damadadaan a pangrugyan ta iti negosyo. Naimbag nga rod ta, nalayin ka nga gurnong. Idin do tayo di baruak at awan tinarurnong ko. Wan ta si kamo ti mangipapa iti kasapulan datatang, kan fara akabsat mo. Agyaman ako na iti Diyos, tas sikatin amo ka nagbaling nga asawa, Jillian. At dati pakakitaan iti panagtrab-trabaho kay Jabrod, ta nasalimot-mot ka iti kwarta amat-matgadag. Tatang, agsubli nga ni Manong iji abroad? Iso umarte ko na nakanyak. Agsubli ka now inton bigat. Ha? Agsubli na iji abroad? Ngam di pa'y mangtudmat iti para kada tayo? Nilatan Jillian ana isabsab iti pangpangtudan na iti matmatgadan na. Faraan na daman ta pa nagsasaom. Natural, asawa na dayjay. Iso nga ron ti mangigam iti matgadan na iti abroad. Ngam idi sanda pa yan nagasawa, nagsaya at ibiyag tayo. Nagdakkel tititad ni Manong akwarta tayo. Ngam itamot ten, di na tayo pa yan mapurwakan mo't. Ta siguro, iparparit ni Jillian nga ikan na tayo ni Manong iti kwarta tayo. Para mabalin ka day, sumardeng kan. Nalipatam samot na pinagadal na ka ni Manong Mau. Ngam gapu iti kinabalog Mau, iso asaan ka nakalpas. Ngam itata ng asawan, nagadong ti saom. Tatang, No nagadal ka kumaanaimbag kat nakalpas ka iti panagadal Mau. Dada kumamot na pinta sa panggadam ita. Iso adi ka nga ron agsasao iti madekontrakan ni Jillian. Ta pinagadal na kanimanong mo nga asawa na, ngam di mo matinartarimaan. ngam kabsat naklata ni Manong Gabriel. Iso at tulungan na tayo kumalatta, nang runa da kayo nga amana. Katultulungan nakmat. Iso ti mangmangtad iti maigat-gatang iti maintenance kaw. Kadag iti masapsapol kaw. Iso asika, di ka agsasao iti saan ang nasayaat, ta saan na kan nga obligasyon ni Gabriel. Tatang, awatan niyo dito eh. Nay, kwartamot day ta anak kaw. Wen tatang, igatang yu iti agas yo, kanda dumapay masapsapol yo. Para kada kayo lang dayta, tatang, tanay.
Makabulan pa iti palabsen, sakbing agsilduak manen iti panagsubli ki Jabrod. Ay na, agyaman nak Gabriel. Nagdakkel at tulong da ito itad mo kanyak para kadagit imasapsapol ka. Pasensya kayo, no? Basit lang ti mait itid ko kada kayo, tatang. Maawatak anak ko. Kandakkel pa kit di pagyamanak da ita Ta amok nga damat ten bukod mo a pamilya asop suportaram. Tatang, Basta di mo baybay ang tibagim ije abroad anak ko, Ang mga no pasig mo ten at trabaho ti kukuam ejay. Agi na nakamot ano at dawayam anak ko. wen tatang, kasapulan na talaga tina na. Tabagik mo ti sumuko, kanya kon makatrabaho, no jak an ti bagik. Manong, siyak ngay. Di nakadikan iti kwartak. Ha? Kas makita mo't. Awan ti mas no papanggedak. Isaman manumot ang makaigamak iti kwarta. Nalabit nga wan ano sumoy ti trabaho, isong awan ti mas no papanggadam. Ha? No agtrabaho ka ngamin, ipamaysam day ta. Aramidem ti kabalam, tapno makatrabaho ka na imbag. Kat kastamo ter aramidok. Ngam talaga nga awan ti mas no papanggedak. No istimar mo kung matinagadal, edi pinagadal ka. Nalabit nga da kumamotin tinapinta sa panggadam. Ngaman niya tinararamid mo. Manong, saan tayo kumamot na pagsaritaan ti may papan iti day taabanag? Nabayag lang arudon analpas. Nasaritak lang mo't tapag pampanunutam, Farah. Ikanak man nga rod iti para allowance ko, Manong. Sige, mabit lang. Detoy. Ha? 1,000 pisos lang? Imbagla pagplitim no da trabaho. Anyamot ton. Sipod ng asawa kan. Nagbalin ka mo ton nga imot. Di asawam latan ti agaw-awat iti dakkel. Natural, taasawak kat nga ron day jay. Isu ti rumbeng nga agawat iti matgadak, Farah. Nasayat man ta nagkita ta, Jillian. Farah, Amom, sipod inasawa na kan ni Manong ko. Nagbalin mo ton nga imot. Siguro, sikat imang ibagbagakan kwa na asan na kami nga ikan iti kwartami anya. Allah, awan amok iti dayta Farah. No anyaman ti desisyon ni Gabriel iti kwartana, awan ti bibiyang ko iti dayjay. Ta isumot ti mangmangged. Amok pay. Amok mo't lang arod a plastik ka. Farah, Oh, saan kit din? Plastik ka mata talaga? Iso nga amok laptan. Inimpluwensyam ni Manong ko a Gabriel. Iso nga ita, sursulumot ng ti kwarta pagrigrigatan ni Manong ko. Agbibisin ka na ikamang. Farah, anya man ang timbagbagam ka ni Jillian nga ipagmaw. Ha? Apay tatang, nagipulong ka di kada kayo ni Jillian nga agbibisin? No kasta, podno tinaidanon kanyak a pinagsasawam ka no ni Jillian. Ha? Saan ani Jillian tinagipulong kanyak tapna amaw? Diyay nakangag iti panagsasaom kan kuana tinagipulaong. No asino man day man nakibiyang, agsagana kanya. Sumardeng ka man. Apay kami na pinagsasawam ni Jillian. Kasano? Kat mabusurak launay kan kuana. Isu ti makagapo no apay nga imutan na tayo ni Manong Gabriel. Saan natamat nga imutan ni Gabriel? Narigat ka di amaawatan nga adan bukod ni Manong mo a pamilya kat isuda tinang ro na itan para kan kuana. No saan nga imot di inasawa na? Saan ko nagbaliw ni Manong? Saan nga imot ni Jillian? Amo na lang tagigam iti kwarta. Kasta ti makitak akababalin na. Basta, para kanyak, imot da dya babae tatang. Adan to pa'y na minsan anang ibagak iti kwarta kan kuana kat di nakinikan. Wana, tambo na nga aramatam lang iti awan kas iskan na. Oray siyak mo't
Pagan anok nga ikanti tao awal daslaan ti pagalistuan na. Hello, Gabriel? Jillian, kumusta kayo niti anak ta? Kastoy, mayat tamat. Madama ti luto kiti masidang ilaklakok. Anya? Napigsa ngamin tinaluto na masida may lako. Isong aglutluto ak iti ilaklakok. Napigsa tila ko mamasida ta nalaing kamot dagluto. Sigurado nga ado tagsapol iti lutom. Naimbaglakit din taadaan mo karamidan. Isupay ang maitulong ko kan ka. Kita nga rod ang mga napermi mo ta na mapampannog ka. Kita mo ti bagim di mo baybayan. Di kagdanag, jak mo't pilitan ti bagik ka to jak kabailan. Narigat mo't ano aboswag ti bagik iti trabaho. Una, no kasano ti panangaywan mo iti anak ta, kasta kumamot nga ron ti panangaywan mo iti bagim. Wan mat, rumbeng lang nga kasta teramidak. Tapno maaywanan kayo nga agamak iti napaot. Ay na, permi nabambanog tirik na ka. Naimbag ta na i-deliver ko dagiti masidang inlutok. Sapay, sana may ikat ti sakit ti patong ko. Ilad ko man pa dito yung sofa. Ay, pagiso. May nanak no agruwaran iti pag-adalan ti anak ko. Hapay nga takas to'y tiriknak. Kat sa anak mo't asiko na kastoy. Uray pag malmalim akuti kat jak marik na tibanok ko. Ngam itamutan, sabsabali talaga tiriknak. Kaslag pa'y nagkapoy-gapoy itinalaw sa banok ko. Asino nga taday ta? Sapay ko nakainan akuman. Mabit lang, umayan. Ha? Farah, si Kamat Gayam. Nagbayag mo tan ngayon lukat mo ti Ridaw. Pasensya kan ha, inilat ko amin. Imbag man, taagil ilad lang ti kukuam. Idinto ta trabaho at trabaho ni Manong ko a Gabriel iji abroad. Para aw-awat kamutlatan iti kwarta matmatgadan di kabsat ko. Ha! Sarap buhay ka! Farah, anya ti masapul mo? Nang ibagak ka ni Manong Gabriel iti kwarta, kat ko na nga ikanak kano. Ha? Iso nga ikanak nga rudan iti kwarta. Pangaramatam iti kwarta. Awanan ti bibiyang mo iti anyaman a pangaramatak iti kwarta. Basta ikanakon iti 5,000 a pesos. Mabit lang nga, tawagak ni Gabriel. Apay nga awagam ni Manong ko. Kwarta na ti pawpawit na kanyak. Iso amasapul apun kag ti amin. Tapno, jak mapukaw ti kwarta ngayit itid na kanyak. Imot kakit di nga asawa ti kabsat ko. Kunamlan asino ka. Di nakit di ikantap no malpasan daytoy. Sige, mabit lang, tawagak ni Gabriel. Sanan, kababain matkan ka. Imot kakit di anay kamkamang. Papanamon, kat awagak pa'y ni Manong mo. Urayam ti kwarta ngay bagbagam. Lamutam latan ti kwarta ngay pawpaw it ni Manong ko ken ka. Imot. Una yan. Anyan ti ipag ko? Awan mo timbagbagak kini Farah mangalay ti kwartaken ka. No kasta? Kuna na lang timbagana nga imbagam kanukan kuana nga umay mangala kanyak iti 5,000 a pesos? Awan ti kastang imbagbagak ken ko ana. Kansan kami pinagsarsalita pulos. Gabriel. Husto tinaramid mo. Inawagan nagpahinga muna sakbay ko mga ikam. Adu nga na talaga ti kalukwan ni Farah. Sipud pa'y pagad-adala kiti kolehiyo. Iso aday jay. Sana makapagbayag iti trabaho na.
Iso na lang, ta permi na makagura kanyak. Tasan ana ikan itikid dawan na akwarta. No maited amin na kidawon na, agbalin lang asadot ti kabsat ko. Isabay-bayan nga raw, tabarag no makapagpampanunot tulat ta. Sir Sanji, nasayata na uray kayong matlaangan. Oh, Jillian. Napatagsamat ti bagam, tapay nga uray na. Kwa sir, nagidiliwarak ngamin iti inlutok amakan iti baryo. Kasta? Agyamanak. Kinapudno na, napigsa ang magatang dagiti ilutlutom amakan. Pagaayat launay dagiti customer. Nagbiit ang maibos. Agyaman no kasta, sir. Naimasmat na talaga ngamin ti panaglutlutom, Jillian. Iso akay kayat dalaunay. Kinapudno na, sir. Dahit ako matikayat ko nga ibaga. Ha? Sir, agyaman ako na iti pamalubos yung suplayak iti makan ti baryo. Oo na. Tanakitak mo ti potensyal mo no may papani ti panagluto. Ket jak nagbidot iti panang palubos ko kan ka asika ti mang supply iti makan iti barko. Sir, bigbigak nga utang ko ana imbag anakam dayta kada kayo. Tamatultulungak ti asawak babaan iti dayta. Iso na lang ta, kayat kumatimang bangon iti uray basit apakanan. Iso nga, isardan ko nga rodon ti agsuplay iti makan iti baryo. Anya? Sapay kumata, maawatan dak, sir. Napintas day ta kapanunutam, Jillian. Ngem sayang, no karenderya lang ti pangilakwam kadagiti makan a produktom. Ha? Anya ti kayat yung asawan, sir? Kinapudno na kayat ka nga offeran nga agnegosyo ta iti business a restaurant. Ha? Uray basit lang nga restaurant. Pangrugrugyan ta. Sika ti makaam mo kadagiti menu, ket siya kon ti makaam mo iti location. Ala, kababain mo't ano, makan lang ti maitulong ko, sir. Dakkel abanag ti makan, Jillian. Tatalaga aday ti daydaywen dagiti tao. Tano saan atilutom, saan mat asarken dagiti tao ti restaurant? Tapno saan lang ang makan ti itulong ko. Uray no, tumulong nga kadagiti daduma agastos, sir. At damot basitan or nung mi iti asawak. No kasta, umanugot ka iti offer ko? Kayat ko launay, sir. Tapno at damot katulungak amang bangon iti restaurant. Taday ta talaga ti arap-aap ko, sir. Tatang, kanayon mo tamarabyan ni Jillian nga gawawid. Anya manan day ta asasawam si ka, Farah. Ibagbagak lang tinadlaw ko, tatang. Kanayon ang marabyan. Siguro, adda milagro nga aramidan na. Sumardeng ka man. Nagalas ti pa nagsasaom. Kat no nakita kiti na minsan ang naggapo iti bar iti sentro. Siguro, ibabar na ti kwarta nga ipawpaw iti Manong Gabriel kankwana. At day ta kamanan ako nak. Agsasao kamanan iti di mo na pampaneknekan. Kat talaga mo, tatang. Iso asaan tayon ton amas daaw no madadaol ti pamilyada ka ni Manong Gabriel. Na? Gapo iti panagbisbisyo ni Jillian. Kansan lang nga day ta? Ang mga numakilalalaki pa yun day di babae. Sumardeng kan, Farah. Nagalason tagaon di tangiwat mo. Saanen ang nasaya at adengdenggain. Hello, Farah. Manong, kaano ka diti panagawid mo? Api ka day. Wan tapno saan ang maibusti kwarta pag rigrigatam dita abroad. Nay, api ko mamay boss, katadamot ni Jillian ang igamit ti kwarta pagrigrigatak. Ay so, saan ka unang agtaltalog ka ni Jillian? Tapatsyag, agbisbisyo di asawam. Kanayon ang mapmapan iti bar. Anya? Nagtatipod na manong. Kanayon iti bar. Ta siguro, mapanagin inom ijay akakadwa na dagiti barkada na. Awan, babay day ya babae. Kunamlan asino akasingbetan. Ngam, ha? Agipos mo't gayam iti kwarta pagrigrigatam di tampro. Farah? Iso asi ka manong, di mo unay pagtaltal kan day at Jillian.
Taamangan, nung nga kantulaangan no agawid ka. Para, nawanan tinasayat ni Bagam. Pangasim, tadi ka kumamatagsasaw iti kontra iti asawak. Anya, si kalangarodan ti saksakit ko. Siyak pa'y ti kasladakas kan ka, mano? Amamok ni Jillian. Sige, tadupi tinaskan niya ramidag. Successful ti opening ti restaurant, Jillian. Nagado ti tao. Wan nga rod, sir. Ay na, kasladyak pa'y lapat yun, dahil ti mapaspasama kita. Ures saan unay adakkel da ti restaurant, mabalinta padakkelan. No lakit dita saan nga agbaloy ti taray ti amin. Masapol a consistent itiraman dagiti putahe a may serve. Tapno, sanda tayo apanawan dagiti customer. Husto ka. Dahita ti kasapulan iti kastoy a business. No anya ti kayat dagiti tao, isungarod ti maiserve kadakwada. Ket no saan nga agbaliw ti panaglabas ti panawen, sigurado nga agdinamagmat daytan kadagiti am-amuda nga agingga iti agwarasan. Nukas kasano, may sapsapa ti panagawid ti asawak manipod iti abroad. Tapno saan kami nga agiin na dayo. Una, importante dayta. Ken maragsakan pa iti asawam no dumakkel ti kwarta nga ipaw-paw itnaken ka. Ay na, permiti banog ko ita nagmalmalam. Ngamsa na bale. Tuloy-tuloy mo tinapintas at taray ti restaurant mi kini Sir Sanji. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Gabriel. No maamuan na ti maipapaniti daytoy. Agasam, nasukat a kadagos ti nagastos ko iti panag-open mi iti restaurant. Sorpresa at man kit ti asawak no agawid. Jillian! Ha? Nimot Farah dayjay. Oh, Farah, adda ka mo't gayan dita. Naggapwam manan? Lamalaman ka manan nga agawid. Siguro, naggapu ka iti baran niya. Ha? Agat asok ka ti sigarilyo. Ha! Agasam dayta? Ibisbisyam lang ti kwarta pagregrigatan ti kabsat ko. Awan babain mo a babae. Ah, Farah, awan panawon ko ang makirikyarkan ka. Sige, tama pa nagpaijayan dananang ko. Tainak alangin ti anak ko. Siguro, saan lang ang abisyo ti kukuom ijibar? Ang mga nodda pa yung lalakim ijay. Nagalasan ti pa nagsasaum kanya? Oh, saan kit din? Ang mga no itad mo pa iti lalakim ti matmat gadam ti kabsat ko? Sige. Sawum amin na nakayat mo, Farah. Ngam saan nag-aparam magatao. Tapno ibagak amin dagiti mapaspasamak iti biyag ko. Sangwam ti biyag mo. Tasangwag mo ti bukod ko abiyag, Farah. Itay payasap sa pulan na kati anak mo, Jillian. Pasensya kayo, nanang. Nagawid ak pa'y nga minsakbay nga imayak dito ayan niyo. Tagat sigarilyo, jibado. Nagado nga min ti agsigsigarilyo ang nalabsak itay. Kat kimpot ti angot ti asok ti sigarilyo iti bado. Oo, naimot nga minad nagitag sigarilyo iti pagnaan. Di dalakit kitaan mo tan ti pagpayubyo banda. Wan nga ron, nanang. Kan nagado pa'y ati inaramid ko iti restaurant. Bambantayak ngamin ti kusina. Takayat ko. Maalat ti cook ti kayat ko aluto kan timpla dagiti putahe. Tauray jakon mabantayan kat makaluto dalat ta iti nakairwaman dagiti customer araman kan luto. Kat, naibagam ka din ka ni Gabriel ti may papan iti negosyo sinarek mo. Saan pa'y nanang? Nga maamuan ng tumat lang no agawid. Kaya't kung kami na talaga sorpresahan ti asawak. Tano agawid din, jak tumat ng pagsubli na pulos iti abroad ng trabaho. Kat di mo't kinona na ide ano agawid dun diti Pilipinas saanan nga agsubli. Wan nanang, nakunanan day ta kanyak. Ngam siyempre, adalat ta pa nagbaliw ti desisyon na. Nang runa no makita na akurang pa'y ti urnong mi.
Ay, sa bagay, no agawi doon kat makita na anapintas gayam ti inrugiyo ka ni Sir Sanjay a negosyo. Saan tumatan nga agsubli day jay? Kasta talaga ti kayat ko nanang. Isong imanugo ta kitinsingasing ni Sir Sanji nga agsosyo kami iti negosyo. Malangarod anak ko, tarimaanam day ta negosyo. Tano saan nga agbaliw ti amin, sigurado asumaya at mo't asumaya at ti biyagyo anak ko. Tatang, husto at talaga ti atap ko idiawanan bain nga ipag ko. Manain, agsao ka manan iti saan nga no, Farah. Denggandak pa'y ngamin atatang. Anak ko matidenggak, di kinalaing mo nga kalap iti chismes. Imbag ko mano saan mo nga ipag-amis mo ti chismes mo. Saan laang at chismis na ito'y tatang? Talaga nga damilagro nga aramida ni Jillian. Agat sigarilyo itay naangot ko. Na, Amang ano aduda ang nagsasango ijay bar apapapanan na. naangot mo lang agat sigarilyaw sa balimatan tinang ipapanam. Kasano, kat maluksawa kiti dadya babae. Kunamlan asino akasingputan. Ngam, pwa! Ibusan na amin ang akwarta ni Manong Gabriel iti awan kas-uskan na. Agraraman a babae. Farah, Ibagayokit din ka ni Manong Gabriel nga agawi dun tatang. Ison timang pastidjar iti agbibisin nga asawa na. Nanang, rumartayo ti anak ko. Day, papadan tayo anak ko. Mapantayo ijemol nanang. Agatang tayo kadagiti masapsapulyo. Ha? Pasat ti panagyaman ko kada kayo iti panang bambantayo iti anak ko tunggal awanak. Iso ang mapantayo ijemol. Agatang tayo kadagiti masapsapulyo. Ay na, ay nagngina ti gagatangan ijay mall. Sana bali ta para kada kayo matnanang. Amang ano, yapay ti ko na ang asawa. No gastusam lang para kanyak ti kwarta nga ipawpawit na ka. Di kayagdanag nanang. Saan akwarta ni Gabriel di gastusak? Kakaiso na anasubot min kini Sir Sanji ti puunan mi iti restaurant. Kendakkel di mapaspastrek. Iso akayat ko, maramanan yung nanang. Ha? Ken uray ni katugangak. Igatangan tayo mat iti masapsapul na, nanang. Ay, nagado ti kayat ko agatangan. Nang kurang mat ti kwarta. Para manumatlangan ti ko. Nagrigat mat ngaminan ti agsapul iti ado a kwarta. No saan ko mga inasasawa ni Manong Gabriel ni Jillian, tida kami pala kumakan ni tatang ti pawpawitan na. Ita, allowance laangan ni tatang tititad ni Manong Gabriel. Idinto ta dinak pa'y pawitan, naawan ti pakasapula ka talaga. Dito'y nanang. Agpili kayo dito'y Ha? Da Jillian kan ti inana dagi dyan? Kat nagado ti bit-bit da shopping bags. Ha! Nagpawit siguro man na ni Manong Gabriel kadakwada. Kat isunti may dain shopping. Ha! Taliiwak man, dagiti agraraman. O anya, awan ka din tigatangan yun, nanang. Gusto na anak ko, nagadun dagito agit at gatang tapara kanya. Dakil una yun ti gastos mo. Sana bale, tay talaan mo't daytoy. Sana ka na yun. Kan maragsak anak, no makikita ka naragsak kayo, nanang. Ay na, agyaman na, anak ko. Nagawan mo tan ababa inyo nga gina? Ha? Day, Farah? apa yan akasta ti saum kada kami iti anak ko balasang ko. Oh, saan ka din? Awan mo't at talaga ti baba inyo nga gina. Agasam, nagturod ti rusok yo amang gasgastos iti nagrigrigatan ti kabsat ko iti abroad. Agbibisin kayo nga gina.
Proverbios Kapitulo 6, versikulo 16, ngaging ga iti 19. Adda inna mabanag a guraan ni Apo. Wen, pito dagiti makarimon kankwana, natangsit amat mata, naulbod a dila, ken imima ang mangibuyat iti dara nga awan basol na. Puso agpakpakinakam kadagiti nadangkes apanggepen. Saksa ka anakarting at tumaray iti panangranggas. Natiri asaksi nga agbalikas iti ulbod. Ken ti agmula iti riri kadagiti agkakabsat. Padaanan ti tuloy ti pagkasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!